Shalot nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju hkam la lu myit ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni, November shata 18 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Guptung ta, rum 3 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, asak kunggu wunli wungau lu lamang, de a hpang, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Stephen Labang Naw Tawng kaw nna, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Luka kabu gara shiga, daw kaba 18, daw kaji 35 kaw na 43 du hkra. Shaloi Yesu gaw, Na a myi mu lit ga, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngu nna shi hpe tsun ai. Tsawra dik ai shiga madat nu wa hpunau ni e, dai ni na lu ai jat chyum mungga hta, makam masham myit kaba hte Madu hpe hpyi nem yang, mauhpa chyeju ni shi Madu jaw ya nga ai lam na lu nga ga ai. Dai ni na jat chyum mungga hta, myi n mu wa a prat hpe yu jang, grai matsan dum hpa rai nga ai. Myi n mu ai majaw, makau grup yin manaw manang ni mung nau n nga nga ai. Hpa bungli mung n chye galaw sha rai nna, mawhpyi hpyi sha hkawm ra nga ai. Shi a prat hta gade mi myit garen myit kaji nna nga shalai wa ai hpe myit yu mai nga ai. Myi she n mu tim, makam masham grin nga ai majaw, Madu Yesu galaw ai mauhpa law law hpe na da nna, Madu hpe grai kamsham ai wa rai nga ai. Myi n mu ai wa a makam masham gaw, Madu Yesu galaw lai wa ai mauhpa amyu myu ni hpe mu lu ai ni hta grau nna kaba nga ai hpe mu lu nga ga ai. Dai ni myi n mu ai wa hpe, Marku a kabu gara shiga, daw kaba 10, daw kaji 46 na 52 kaw, Bartimeu nga ai mying hpe mu lu nga ga ai. Bartimeu gaw, myi she n mu tim, shi a makam masham myit greng ai majaw, Madu kaw nga nga ai mauhpa atsam ni hpe asan sha mu lu nna, Madu Yesu a mauhpa chyeju hte myi bai mu la lu wa ai. Myi n mu ai wa kaw nna yu la mai ai kasi kaja ni law law nga nga ai. Nambat langai, myi n mu ai majaw, jam jau jam hkaw rai nga pra ra tim, myit daw myit hten ai lam n nga ai sha, n hkrit n kaya ai sha, hpyi sha let kan bau lai wa sai. Jam jau jam hkaw, ru yak kying dut, gade hkrum tim, shi a prat hpe asum n jaw ai sha, sak hkrung hkawm sa lai wa ai. Anhte hkum ngau shagu mung, mayak mahkak, tsin-yam tsindam hkrum ai ten, ndai myi n mu ai wa na prat hpe yu nna n-gun la mai nga ai. Anhte law malawng gaw, myi mu ai ni rai nga ga ai. Mawhpyi n hpyi sha ra ai ni rai nga ga ai. Madu Karai Kasang anhte ni hpe shaman chyeju law law jaw da ya nga ai. Madu jaw da ai shaman chyeju n-gun atsam nyan marai hpaji ni hpe jai lang nna, anhte a prat hpe mung Madu hte rau shakut hkawm sa ra nga ga ai. Nambat lahkawng, myi she n mu tim, shi a kamsham myi mu ai majaw, Madu a mauhpa atsam hte myi bai mu ai lam na lu nga ga ai. Bartimeu gaw shi na la ai Madu a mauhpa atsam ni hpe kamhpa hkap la ai wa rai nga ai. Shi a myit hta Madu hte hkrum jang, shi myi mu na hpe mung teng teng kamhpa nga ai. Dai majaw, Madu Yesu du hkawm sa wa ai lam hpe na chye ai shaloi, "Son of David, have mercy on me," ngu nna shi shaga let, "Dawi hkawhkam a kasha e, ngai hpe matsan dum la rit," nga jahtau nna, Madu hte hkrum la nna, myi mu wa ai hpe anhte chye lu nga ga ai. Anhte mung Bartimeu zawn makam masham ngang grin ai ni tai ra nga ga ai. Madu hpe ja ja kamhpa yang, anhte ni mung Madu kaw nna mauhpa chyeju wunli ni hkam la lu na rai nga ga ai. Anhte ni yawng mung Bartimeu zawn, jam jau jam hkaw, tsin-yam tsindam, mayak mahkak ni yawng hpe Madu Karai Kasang hpe kamsham ai myit hte, shi Madu hte rau hkawm sa ai a marang e tawt lai lu u ga, yawng hpe Madu Karai Kasang shaman ya nga u ga. matut nna, Watau Patrick Nawlang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Munghkrang shana ya na, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, asak gunggu wunli wunkau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai kalang na, makam masham hkaja lamang hta, misa hkungga nawku daw jau ai lam hta jai lang ai, arung arai ni a lam hte e, galaw shamu shamawt ai hkrang ni hte masat kumla ni a lachyum hpe tsun dan mayu ai. Shawng nnan e, hkawm shang wa ai lam gaw, kamsham ai hpung masha ni a lapran de, Madu Yesu du shang wa ai lachyum hte e, nawku daw jau ai amu magam hpe woi awn na wa hpe, kabu gara ai hte hkap tau la ai kumla rai nga ai, ngut nna e, dai misa hpe woi awn ai wa gaw, dai ni e, jau myihtoi hte hkawhkam rai nga ai Madu Yesu a shara hta nga nna woi ai lam hpe e lachyum shaleng ya ai. Misa hpe madung woi awn ai baw ngu na wa gaw, kaja wa nan mung Madu Yesu shi hkum nan rai nga ai. Katolik makam masham laika masat 1348 hta, shi gaw hkungga nawng jau ai lam hpe galaw ai jau nan rai nga ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Masum hta gaw, nawku daw jau ai lam a matu, masha ni hpawm chyawm nna nawku ai lam rai nga ai. Dai zawn hpawm chyawm ai lachyum gaw, kamsham ai kashu kasha ni hku nna, Karai Kasang gaw anhte a lapran hta anhte hte rau nga nga ai kumla hpe madun ya ai. Myit hkrum ai kumla, bai hpung masha ni a hpawng de ai lam gaw, Madu Yesu a hkumhkrang rai nga ai kumla hpe madun ya ai. Hpawng de let si Madu hpe nawku ai lam hpe ra sharawng ai lachyum mung rai nga ai. Mali hta gaw, anhte mahkawn shakawn ai lam rai nga ai. Dai a lachyum gaw, kabu gara ai hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai, bai myit hkrum mangrum ai lachyum rai nga ai. Nawku daw ntsa e tawn da ai wudang a lam rai nga ai. Dai wudang gaw marai masum a tai langai Karai Kasang hpe lachyum shaleng ai. Nawku daw ntsa na wudang gaw, shi Madu si hkam nna bai hkrung rawt wa ai hte, shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu a nawng jau sak jaw ap nawng kau ai lam hpe e myit dum shangun ai. Dai ni anhte wudang hpe e masat hpang wa ai lam gaw, AD 144 hta e Antioch na Sara daw kaba Ignatius kawn galaw hpang na matu masat shagrin ya lai wa ai hpe chye lu ai. Wudang masat galaw ai gaw, tinang hkum hpe tinang shaman hkam la ai kumla mung rai nga ai. Nawku daw na lachyum gaw, Yesu a sak jaw nawng jau ai kumla, ga shaka nnan galaw ai shara, dai majaw, jau ni misa nnan hpang nna shang wa ai hte, hpang jahtum e misa tawn hpe manam ai lam gaw, ga shaka dingsa hta Yaku gaw Hkanan de sa wa ai hkrun lam hta jan du mat wa ai majaw, lam lapran e nlung tawng hpe hta la nna, baw hkum galaw let yup ai shaloi, yupmang mu lai wa ai. Dai yupmang hta e mungkan ga gawn lakang sharawt nna, lamu hta madi da let, lamu kasa ni lungdat yu dat rai galaw nga ai hpe mu hkrup ai. Dai zawn mu nna, shi dum hprang ai hte rawt nna, dai bum hkum hpe la nna, sau hte jaw lai wa ai zawn, dai sau hte chya da nna, shaman da sai nlung hpe apup manam ai lam hpe myit dum shangun ai. Ya sha lamu kasa ni lung yu galaw ai lakang gaw nawku daw hte bung nna, misa hkungga nawku daw jau ai lam gaw lamu hte ga hpe matut ya ai hte, kamsham ai hpung masha ni a akyu hpyi ai nsen gaw lamu de lung nga nna, Karai Kasang a shaman chyeju ni hpe bai jahkrat ya nga ai hpe kumla madun ai rai nga ai. Wan shadaw hpyawng tai ni hpe shadu shaji ai. Wan shadaw hpyawng tai ni gaw mungkan a nhtoi rai nga ai Yesu a hkum hpe kumla madun ai hku rai nga ai. Chyoi pra ai lam hpe madun ya ai. Kabu gara ai, mai kaja ai kumla hpe madun ai. Madu Yesu gaw nhtoi jaw na matu shi a hkum hpe byawng mat hkam ai hpe myit dum shangun ai. Ga shaka dingsa hta Mawshe hpe wan grung ai shingngum hta madun lai wa ai lam hpe mung myit dum shangun ai kumla rai nga ai. Nampan ni hpe htu shatsawm ai lam rai nga ai. Dai a lachyum gaw kabu pyaw ai, tsawm htap ai hte Karai Kasang hpan da ai shingra tara re ai majaw, hpa Madu Karai Kasang hpe shakawn ai kumla hku na rai nga ai. Lauban shamawng ai lam, lauban nat shamawng ai shaloi, pru wa ai wan hkut gaw ntsa de lung mat wa ai zawn, anhte a akyu hpyi ai nsen mung Karai Kasang a man de du mat wa ai kumla hpe madun ai. Sak jaw nawng jau ai kumla mung rai nga ai. Bai nna e, Karai Kasang hpe hkungga ai chyoi pra san seng ai kumla rai nga ai. Chyum laika anhte mu lu nga ai. Chyum laika gaw Karai Kasang a sak hkrung ai mungga rai nga ai. dai chyum mungga ni hpe hti ai lam rai nga ai. Dai gaw, Karai Kasang a mungga hpe myit sumru madat hkam la ra ai kumla rai nga ai. Madu nanhte hte rau nga u ga, nang wa wenyi hte mung nga nga u ga. Dai sung hpang, ya hti na gaw, ga shadawn anhte kabu gara shiga mali nga ai kaw na, Mahte a kabu gara shiga rai nga ai, ngu nna jau tsun dat ai shaloi, anhte hpung masha ni mung, bawlahtan, n-gup n-ten, sinhta ni hpe wudang sumla hte galaw nna, Madu e, nang gaw hpung shingkang nga nga u ga law, ngu nna e anhte bai htan tsun ai lam rai nga ai. Dai a lachyum gaw, Karai Kasang hkaw ai tara mungga hkye hkrang la ai lam a kabu gara shiga re ai majaw, grai hkungga lara ai hte atsawm hti ra ai. Na la mat sai mungga ni hte shadum ga ni hpe bawnu hta atsawm bang nna, n-gup hte hkaw tsun sakse hkam let, myit masin hta tara mungga ni hpe matsing da nna, tatut hkan nang hkan sa na nngai, ngu nna yin la ai kumla rai nga ai. Sinda adup ai hpe anhte galaw ai, dai a lachyum gaw, n ging n dan ai kumla hpe myit dum shangun ai, mara kap ai wa re ai lam hpe shadum ya ai, Karai Kasang hpe hpyi nem ai lam rai nga ai, ratsap ai hpe mung mu lu na rai nga ai. Ratsap ai lam gaw hkungga lara di ai, shakawn shagrau ai, shari shadang nga ai kumla hpe madun ya ai. Bai anhte lata sharawt ai hpe mung mu lu na re. Lata sharawt ai lam gaw sharawng shara rai hpyi shawn ai kumla hkrang rai nga ai. Anhte dung ai lam mung nga ga ai. Dung ai lam gaw Karai Kasang a mungga hpe madat mara na matu, sharin hkam la na matu, hkap la na matu, jin jin rai nga nngai, ngu ai kumla rai nga ai. Bai anhte lahput hput di ai lam gaw, hkungga lara di ai kumla, ga shadawn hkawhkam shing n rai, dawgi salang ni a man e lahput hput di ai zawn, dai ni e anhte Karai Kasang hpe anhte a hpa madu hku nna shagrit shanem ai hte hkap la ai kumla rai nga ai. Anhte shada da baw gum hkungga jaw ai hpe galaw ai. Dai gaw, shada shagrit shanem ai lam hpe madun ai hkungga lara di ai kumla rai nga ai. Alu sak jaw nawng jau ai lam hpe anhte mu lu ga ai. Dai a lachyum gaw, Karai Kasang hpe sak jaw ap ya ai kumla, masha a matu jau a nawng jau ai kumla, arai ni gaw, masha gaw langai ntsa langai myi hte n mu lu ai tsawra myit hte chyeju ni hpe mu mada lu shangun ai hkrang kumla, masat kumla ni hte kumhpaw kumhpa jaw ai lam hku nna madun ai hkrang kumla mung rai nga ai. Misa hta lang ai muk hte tsabyi a lachyum, misa hta muk hte tsabyi lang ai hpe mu lu na re. Dai a lachyum gaw, muk hte tsabyi gaw hpang jahtum na daw sha poi hta Madu Yesu jai lang lai wa ai hpe shadum ya ai kumla rai nga ai. Bai shani shagu na sak hkrung lam a matu n nga n mai ra kadawn ai lam rai nga ai. Dai gaw shinggyim masha ni a malu masha rai nna, kabu gara ai, n-gun ban ya ai, gam garan ai, myit hkrum kahkyin gumdin ai lam hpe kumla madun ai. Tsabyi gawm hpe anhte mu lu na rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang hte pawm hpawm ai lam a ga shaka kumla rai nga ai, ngut nna e, gawm a ntsa hta magap kup ai hpe mu lu na re. Dai a lachyum gaw myit hkrum kahkyin gumdin ai lam a kumla rai nga ai. Bai jau ni kawn, tsabyi ntsin hta jau ni kawn hka kayau bang ai hpe mu na rai nga ai. Dai a lachyum gaw Karai Kasang hte shingra tara pawm hpawm ai kumla lachyum shaleng ya ai. Yesu hte kamsham ai kashu kasha ni a pawm hpawm shangun ai kumla mung rai nga ai. Bai jau ni kawn, muk hte tsabyi a ntsa hta lata mara shaman akyu hpyi ai. Dai a lachyum gaw Karai Kasang kaw hpyi shawn ai, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe saw shaga ai hte, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang yu hkrat du sa ai kumla rai nga ai. Anhte jau ni lata kashin ai lam hpe mu lu na re. Dai a lachyum gaw, O Madu e, nye a mara hpe kashin kau ya nna, jasan seng ya e, nga nna, jau ni akyu hpyi ga tsun ai, ngut nna e, wenyi lam yan hta kashin kau ai lachyum rai nga ai. San seng la ai kumla, chyoi pra san seng ai amu magam hpe galaw sa na re ai majaw, dai masha wa mung san seng nga ra ai kumla rai nga ai. Bai nna e, muk hpe e ga garan ai hpe e mu lu na rai nga ai. Dai a lachyum gaw, hpang jahtum na daw sha poi hta Madu Yesu shi a kasa ni hpe muk hpe e ga garan nna jaw lai wa ai lam hpe myit dum shangun ai. Bai dai muk langai hpe garan sha ai lam gaw, myit hkrum mang rum ai kumla hpe madun ai mung rai nga ai. Muk hpe ahkyep la nna tsabyi gawm hta e kayau bang dat ai dai a lachyum gaw, Madu Yesu a hkum hte sai langai sha re ai kumla hpe madun ai. Bai anhte dingsi dum ai lam hpe anhte mu lu na rai nga ai. Misa hta dingsi dum ai lam gaw, ahkyak ai aten du nga sai, dai lam hpe shadum ya ai. Bai Karai Kasang hpe myit maju jung nna, bai Karai Kasang hpe myit maju jung na matu, sadi jaw shadum dat ai lam mung rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau nawku hpung masha ni yawng mung, lachyum ni hpe atsawm sha chye na la nna, Karai Kasang hpe kamsham tsawra nawku daw jau ai lam hta shang lawm lu myit ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, asak gunggu wunli wunkau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na asak gunggu wunli wunkau lu lamang hta gaw, Aro Jam laika buk hta na, Dokta Lala Wun ka tawn da ai, kap ra ana n re ana ni n byin hkra, gara hku nga sa ra ai ngu ai lam hte seng nna, kalang mi bai gam garan mayu nngai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte Myanmar mungdan hta e lai mat wa sai, shi jan ning daram kaw nna, kap ra ana n re ana ni byin ai lam gaw grai rawt jat wa nga ai. Lai mat wa sai 1990 ning hta gaw, si hkrum ai tsalam shadang 49 gaw, salum ana, jitdwi ana, mawng ana hte kaga masa lam ni a majaw rai nna, 2017 ning hta gaw tsalam shadang 71 rawm tsaw wa ai rai nga ai. Ndai kap ra ana n re ana ni gaw asak kaba sai ni hta grau nna byin chye lam hpe mu lu nga ga ai. Ndai kap ra ana n re ana ni byin ai lam gaw, malut hka yawm, tsa chyaru lu sha ai ni, hkumhkrang shamu shamawt galaw ai lam nau n nga ai ni, hkamja lam hte n hkrak ai malu masha ni, lu sha ai hta mu mada ai majaw, shinggyim prat nga sa lam ni a majaw, kap ra ana n re ana ni byin ai lam grau nna law htam wa ai rai nga ai. Grau nna gaw, mare buga kahtawng ni hta e, anhte mungchying sha ni gaw dai zawn re ai masa lam ni hpe i n dum sadi lu ai majaw, tinang hkum nan ana byin na matu de galaw bang ai zawn rai nga ga ai re. Ndai ana hpe e makawp maga na matu ahkyak ai lam gaw hpa rai ta nga yang, anhte marai hkum ngau shagu a lit mung rai nga ga ai re. Ndai ana hpe makawp maga na matu hkamja lam hte htap htuk ai malu masha ni hpe sha ya ra nga ga ai. Dwi ai, hka ai, sau law ai malu masha ni hpe i anhte koi yen gring nga ga ai. Dwi ai law ai malu masha ni gaw, namsi ntsin bu, jum dwi hte ngachyu ni law ai malu masha ni, htingnyet, malai, jan daga malu masha ni, jum hka ai law ai malu masha ni rai nga ai, katsu panau, jum grai hka ai, nga jahkraw, si shum sau ni hpe i anhte koi yen gring ai nga nna hpaji jaw da ma ai re. Rai yang, kaning re ai malu masha ni hpe grau nna sha lang gring nga ta nga yang, namlaw namlap, namsi namsaw ni hpe law law sha gring nga ai. Ga shadawn hku tsun ga nga yang, nawng lap, hkyen bawng, tauba lap, salau lap zawn re ai malu masha ni, bai langu si, ginhpung si, lamung si, tsabit si zawn re ai malu masha namsi namsaw ni hpe mung sha ya mai nga nna tsun da ma ai. Dai hta sha n-ga, hkumhkrang shamu shamawt ai hku nna, lani mi hta manit 30, ban mi hta 5 ya ram galoi mung galaw ya gring ai. Anhte kasang kalang rai nna mung nga gring ai nga nna tsun da ma ai. Grau nna, aten na na dung ai lam hpe mung koi yen ra ai, internet hpung yu lang ai hpe mung shayawm ra ai, tsa saru lu sha ai lam hpe mung anhte koi gam ra nga ga ai. Tsa saru lu sha ai lam gaw, hkum katsing si ai, salum hpe e hkra shangun ai, hkumhkrang nang manap hpe e grau nna jat wa shangun chye ai. Dai majaw, myit hte seng ai ana amyu myu, myit n gring ai zawn re ni, tinang hkum tinang sat si ai zawn re ni mung byin chye nga ga ai re. Anhte ndai kap ra ana n re ai ana ni n byin hkra, gara hku nga sa ra ai, galaw sa ra ai nga yang gaw, ya ten hta gaw, tang du ai, ana ahkya, tam ai, tsi shamai ai lam ni mung, anhte grai dam lada ai hku n lu galaw shi nga ga ai. Dai re ai majaw, ndai kap ra ana n re ana ni grau nna n-gun rawng hkra makawp maga dang na matu, ana ahkya tam sawk sagawn ai lam hta galaw lu na matu, hkamja lam grau nna kaja na matu gaw, Yurup dan ni hta gaw 5 ning masing masa hku nna galaw da ma ai. Ndai masing masa hta kap ra ana n re ana ni hpe i bai ninghkap ai hku nna grau nna madang tsaw tawn ai hku mung galaw da ai lam hpe chye lu ai. Bai na, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai kap ra ana n re ana ni gaw, kaning re ai asak aprat hta grau nna byin chye i nga yang, anhte naw kaji nga ai ten hta e, majoi mi n sadi sha galaw hkrup ai lam ni gaw asak kaba jang, dai a n kaja ai akyu ara lam hpe anhte mu lu nga ga ai. Asak kaba wa ai ten hta e, hkumhkrang ana hpe ninghkap ya ai lam yawm wa ai ten hta e, byin wa chye ai ana ni langai hpang langai rai nna, shang wa na matu grau nna loi nga ga ai. Asak kaba wa ai ten hta e, ana ahkya hpe ninghkap ai lam ni yawm wa ai majaw, ana byin ai rai timung, bai kaja na matu grai aten la nna tsi lajang ra ai. Ndai zawn byin wa ai lam ni a majaw, asak galu gut gu ai ten n rai si ai ten, si hkrum ai lam ni, asak kaba sai ni hku nna, ndai ana ahkya ni hpe hkam sha chye ai lam mung mu lu ga ai. Dai majaw, kap pra ana n re ai ana ni hpe i shayawm ya lu na matu nga yang gaw, anhte asak aprat naw ram ai ten kaw nna, hkamja lam hte n htuk ai malu masha ni hpe mai byin ai daram shayawm nna, hkamja lam hte htap htuk ai malu masha, namsi namsaw, namlaw namlap ni sha ai hte nga sa lam ni mung galai shai ra nga ga ai. Anhte Myanmar mungdan mung mungkan ting na masha ni zawn sha matsan ai hta grau nna, asak kaba dinggai dingla lawan wa nga ga ai. Rai timung, anhte masha ni hku nna, anhte hkamja nga ai kun, atsam marai hpring ai, hkamja makawp maga ai lam ni hpe anhte lu nga ga ai kun ngu ai lam hpe mung, anhte chye na ra nga ga ai re. Anhte ndai kap pra ana n re ai ana ni gaw hpa majaw grau byin ai nga yang, sut masa grau nna rawt jat ai muklung ginra ni, makau grup yin san seng lam n nga ai, aten galu nsa sa lam ni hta ana byin ai, salum ana, jitdwi ana hte kaga mawng ana ngu ai kap pra ana n re ai lam ni law law byin chye nga ga ai. Dai majaw, ndai zawn re ai kap pra ana n re ai mawng ana hpan ni anhte kaw n byin n pru hkra, asak galu hte nga sa lu na matu gaw, anhte ya ten hta asak ram ai ni hku nna sadi saga let hkawm sa ga ngu tsun garan kachyan dat lu nngai law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shapoi ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, Ari shiga hkap madat la nga ai, nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, yu ngwi shadang, Hpai La Ja mahkawn da ai, Nu Yan Wa Chyeju ngu ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyu ai na ga ai law. Mawkjaw ginwang Goi Kahtawng Zeru Yang kaw shani nga nna, Simsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Jang gaw, n nga mat wa sai jinghku jingyu ni a wenyi ni hte, hkyi ya na matu malap ni rai nga ai, Marai mung kaw nga nga ai ni a wenyi ni, ngwipyaw ja mungdan hta ning rai nga lu ga, hkyuk htawng hkan sisi hkam la na ahkaw ahkang n lu ai hte, singri singret, jam jau jam hkau hkrum nga ai ni, shalan shabran ya ai chyeju lu la u ga, n nga mat wa sai ni a wenyi ni ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Shadau Jau Ginwang, Shadau mare lawk ngai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung, Nchon Jau Ginwang, Pusa myu kaw dut taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya ten hta ngai hpe ra n rawng hkra lam amyu myu hku nna karum la sai, Miwa mung Janghkawng mare kaw shanu nga ai, nye gu hte arat dum nta masha ni galoi mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi man yaw shada ai lam shagu hta awng dang ai shaman chyeju ni hkam la lu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Zabung jau Aseng Maria Sha Ninghtawn, Panghkung Yang mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Hpungku kaw dut taw nga ai Rita Bawsang Bawkpa gaw, ningbaw ningla, myit su kaja ai, lai kyang kaja ai ni law law byin tai wa lu na matu, ramma ni hpe laksan n-gun jaw kyu hpyi ya dat let, mungkan a hpaji hparat ni hpe mung awng dang hpung kyang ai du hkra sharin achyin la lu ga matu, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Namlipa Jau Ginwang Munglu Sara Ninghtawn Bagarai mare kaw nga lai wa nna ya, Mungkawng Jau Ginwang Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga ai, Tambau Mungkawng Bungli a majaw Bangwa ginra kaw dut taw nga ai Madalena Lasang Hkun Ra gaw, n nga mat wa sai yu ngwi shadang, yu ngwi shi ni hte sumra hkrung shi shadang ni a wenyi ni ngwipyaw ai mungdan hta ning rai nga lu ga matu, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Sumra Bum Jau Aseng Si Rung Wang kaw shanu nga nna ya ten, Miwa mung Henan kaw dut taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng nnan, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten, anhte a Myanmar mungdan majan byin hkrum let, tinang a mare buga hpe jahkring mi tawn kau da let, yen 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 taw nga ai masha ni yawng hpe Wa Karai shimlum lam jaw ya u ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu, Francisca Jangma Bawk Ja ni laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Nu Yan Wa Chyeju ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hpe hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte gawn shingwi shapyaw ya dat ga ai law. Mahkawn ndai hpe anhte hkaw hkaw rai nga ai, nhkang hkaw tawng kaw na ga shadat ai nsen re. Mahkawn a ga baw gaw, Nu Yan Wa Chyeju nga ai re. matsa di ga i? Moi ji na jaw jaw ai prat kaw na, nu yan wa hpe hpan wa garai lam madun ya, ji na jaw ai gumsing kaw na nhtoi hpe lu la, wa garai a chyeju nan rai na. Rai ru yak jam jaw ai prat kaw na, matsan mayan anau ni hpe bau makau wa, myi sa yi wa shama kaw hkrai yang ai kaba sai, nu gaw ga gun wa gaw hpung chyum ai. Hpaji sharin ai mungdan, kawrawn kawhtawn karen htaw htawm ra, mungdan masa hkunlam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mu woi la, nu hte anau ni hkrai karen nna, ngai hpakan seng maw ga de yu sai. Nu yan wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jaw prat a hkunlam tawn lai wa lu sai, nu yan wa e chyeju kaba sai. Moi ji na jaw jaw ai prat kaw na, nu yan wa hpe hpan wa garai lam madun ya, ji na jaw ai gumsing kaw na nhtoi hpe lu la, wa garai a chyeju nan rai nga. Rai ru yak jam jaw ai prat kaw na, matsan mayan anau ni hpe bau makau wa, myi sa yi wa shama kaw hkrai yang ai kaba sai, nu gaw ga gun wa gaw hpung chyum ai. Hpaji sharin ai mungdan, kawrawn kawhtawn karen htaw htawm ra, mungdan masa hkunlam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mu woi la, nu hte anau ni hkrai karen nna, ngai hpakan seng maw ga de yu sai. Nu yan wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jaw prat a hkunlam tawn lai wa lu sai, nu yan wa e chyeju kaba sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.